Lwak me Acholi kaka lwo man ladit mawa omoro ma loko i tekwaro pa lwo nino dwe tin aparabic me dwe me abiro mwaka alip aryo ki pyerabicel tin abiloko i lok kom jogi me tekwaro Acholi ki ajwaki me tekwaro Acholi. Lawor maca aloko i lok kom cik Acholi ki tic Acholi. Jogi me tekwaro Acholi en aye obedo gin ango? Jogi tye laye aryo tye jogi maber ma miyo gum ki kwaka lwor kaka acholi gitye ki jogi ma gin miyo kec kom miyo peko kacoli tye jogi aryo jogi eni gin ango jogi en aye yamo yamo ma oa ki i kom dano ka dano oto dano ka oto gin ma kilwongo ni tipo tipone a woko dong kom dano ma kiyiko-ni. Dano ma tipone oa doko jok maber tipo maber. Ka nongo i kare ma en tye i wi lobo kany, okwo kwo maber, kite obedo ber, watte ki dano obedo ber, maro dano. I kare ma en to. Bene nongo tore oto to dwel to dwel en aye to ma Lubanga aye olwongo dano i kare ma en bedo i wi lobo ka eni-ni nongo oweko lobo maber. Ka ladit ci nongo ociko guro litinne ociko litinne, guro wadine ociko wadine, oa ki yomcwiny. Danni ka oto, tipone dugo ka konyo dano. Danni ka oto, i tore bene Acholi gukwero to ka dano woo abedo ka loko ne ni tic Acholi mito wa i kom kwo pa dano ka oto. Ka inen dano-ni, pien dano ka oto doko lamone ka dano, tipone ni ringo ki i nget dano, tipone ringo ki i nget dano dok omyero kibite abita, kibito ni odug cen. Kibito abita bin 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 ci en dugo dugo gang ento ka oto dong ka oringo ci tipo ni eno ni tipo ni eno ni konyo konyo dano tipo ni eno pa dano ni eno ni dong en cito ribbe ki tipo cere tipo cere madit. ma abedo ka wociwu lawor. Ka oto ni tap, en cito ribbe ki tipo cere madit calo kalawinyagi, lokagi, abayogi. Olal tengi, ee, tipo weng ma bedo ka konyowu, tipo cere. Dano-ni ka oto cito ribbe ki tipo cere, dugo ka konyo konyo dano. Tipo jogi namba aryo en aye ka inen dano oto ki cwer cwiny, ka inen dano kineko aneka, kineko aneka, ka inen gwoki jo aye okwanyo kwo ka dano calo accident kit ma gubedo caro tye ka kwanyo kwo ka dano-ni mono onongo oto ma dano pe oto ki mitine mono oto ma obino ma lubbe ki ki peko ki gang marac. Ka inen dano-ni kineko aneka ki yat, nek tye i yo mapatpat. Ka inen dano oto, tipone bene pe kilwongo me dwogo cen gang, pe kiyubo tipone. Dano eni-ni ka oto, kit awaco ni tipo a cito wa i cere, tipo-ni bedo ka yelo cere. Yelo cere-ni tipo ka dano muto en aye lokke dugo ka konyo kaka onyo dugo ka lweny i kom kaka. Tipo maber ma an awacowu ni tore ki tipo cere. olal tenggi, kalawinyagi, abayogi, ogiligi, lagorogi dugo ka konyo dano. Ento dano muto tipone oto ki cwer cwiny, gin ma en timo bedo lanek, bino medde ki tic. Lweny i kom kom kaka, lweny i kom dog ot. In iwinyo ni tipo ka ngeri obino kelo two, to obino madwong dog ot moni nongo dano otumo, nongo dano otumo. Eno-ni en aye tipo ma tye i cere ma tye ka lweny ki dano muno aye jogi jogi me tekwaro gin weng pingo kilwongogi ni jogi me tekwaro pien gin gua ki i tekwaro pa kaka mo-ni. Gutoro weng dano me kaka mo-ni, kikwerogi i kwer me kaka mo-ni. Ajwaka kono, ajwaki kono me tekwaro, ajwaki en aye angagi? Ajwaki en aye dano ma tipo cere madit opoto ki i kome, tipo cere calo nga? Kalawinya, olal teng. Loka oret cuko nyamdere tipo pa luto pa laro lute ki lapul labi tipo pa jo pa ico onina ato ogul pun olii Dan-ni eno-ni ka tipo cer opoto ki kome ci tipo-ni kiyubo woko ka kiyubo weng maber en dugo ka konyo kubo tipo cere ki dano. En dok ajwaka. Ajwaka dong ticce ka tibowu ni en aryo ma an awacowu ni jogi-ni opoto i kom dano. Ka jogi-ni opoto i kom dano, jok maber tye jok anyodo. Tipo-ni miyo tipo maber dong miyo nyodo ki dano. Tipo maber dong miyo yot kom ki dano. Jok enoni kilwongo ni jok anyoto. Ka opoto i kom dano, ajwaka, ajwaka yubo nongo jok ma konyo dano. Ento ayweya Muno tipo ma ka in icito i dog kulu, icito i dog bunga ka ma gibedo iye, in gin cito gabi ki kunu mogo winyo iwaco ni in inyona pingo inyona in inyona me ngo in inyona me ngo in inyona muno tipo ma pe kigwokogi maber i Acholi tipo ni enoni ajwaka ma tye ki jok ma itimo cere ryemo eh tipo ni eno ni kelo apoya calo gubedo neno atir aculo po weng iwoto malo inongo lapoya iwoto malo inongo lapoya mukene ma dong okwanyo bongo tye mukene ma tye wa i ot ma pud kitye ka gwoko pol litino gubedo ma kinywalo atir acoli kitye ka gwoko lupoya apoya pe winyo dugi mukene in ineno ka apoya in iwinyo yet Acholi yang litinogi nongo wor mada pe iwinyo kit yet kobedo an atye ka lok ki social media eh Acholi litino pe yeto yet yet malik hmm? ma kiyeto wa kom ma nywalo dano kom ma nywalo dano bene dong litino woro ko eh eh kom ma kelo kelo dano woko litino dong woro ko liino ni weng tipo maraco en aye nongo tye ka kelo eh ka dong tipo ni kicito ah ludito yang pe bedo calo ludito ma gubedo i cawa-ni ludito ma gubedo i cawa-ni giwaco ni jami timme pien dong karene oromo me timene eh jami timme pien karene oromo me timene eh eh acholi gubedo to liweng pien gubedo iye kwan peke i lobo acholi kwan peke i lobo acholi wek acholi oto wamoko kwan wamoko kwan wamoko kwan eh kiculo dano i kwan. Oneno kwan weko yam otunu gukwano, weko winy dolo gitye, weko moo gitye. Eh, eh, kwan aye pe kwan, pe kwan. Lacen ni eni ni, lacen ni eni ni, en aye tye ka neko, neko paco. Eh, en tipo maraco ni. Kwariwa yang ka obino ka mono dano a lawang acel, a wacitu. Waketo woko bot ajwaka ma tye ki yamo tipo cere ki jok me tipo cere i kome, jok kicito, jok ma kalawinya ma nongo kalawinya tye i kome, ma nongo lalteng tye i kome, ma nongo lagoro tye i kome, ma nongo abayo tye i kome, ma nongo ogili tye i kome, ma nongo loka tye i kome, cako lok, a pik wuni ba tye kit man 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 dong wuyubo. Ka okelo apoya i kom dano, ayweya kiryemo aryema, ibino iketo en piny i wi kom, ka kicako wer, ajwaka-ni ka jok jokke-ni omoro lateng, moro lateng got lweny ma tye botwa i Purang kany, ajwaka-ni cako wer wer pa moro lateng wek moro lateng obin. Ee moro moro lateng lateng cobo roko moro wora kidi ye moro lateng teng cobo ka to ee moro moro lateng teng cobo roko moro wora kidi ye moro lateng lateng cobo ka to gol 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 ongwinyi moro lateng lateng cobo ka to jok cako bino i kom dano ni eni ni te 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 Keto mako tong i cinge cako myel ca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  eh cako lok ki kenyo ka omito aciti omina dyel dyel macol kiringo kikelo dyel acol keto i ceng iketo i cinge jok cako a dwoko wa idong imini gigi-ni dong iringo iciti cako a kwanyo dyelle. Ngwec, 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 dano ki kore, dano ki kore. Cito poto, en apoto-ni nongo dong odeyo dyelle okene, oneko dyelle-o, nongo dong en dong eyango dyel-li, nongo omato remo ka dyel-li weng, dyel-li dong eyango labongo inongo remone, pien tipo-ni camo remo, tipo camo remo, eh, tipo camo remo, en aye weko bac poto-ni. En aye weko accident timme pien gimito remo, gimito remo. Ento tipo me tekwaro-ni ka kibiryemo yam gin. Ka dong ibiryemo gin kwanyo tiyo ki remo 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 lee remo gweno eh ajwaka dong obino kore wa a in dong wamini jami ni en iwek danne dong en weko danne muno aye acoli kit ma yang ajwaki gin tiyo kwede me gwoko gang me gwoko paco obedo i cawa ni ka in inen lobo Acholi. Ka in ineno lobo Acholi, ajwakini gitye kwene? Ajwakini tye kwene? Ajwaki ma gin ci gitiyo ki tipo cere tyek tye? Ajwakini peke pien tipo cere kobedo i cawa-ni ngat a yubogi peke. Ngat a yubo tipo cere pe. Gin ma dong odong i Acholi kany en aye jogi. Jogi dong tye ka loyo lobo. Eh, jogi dong tye ka loyo lobo. Lwak me Acholi tin bako doga botwu wun pud ma pud wukwo ni yubo cere pire tek pien cere En aye gin ma gwokowa. Jo-ni ka calo an ladit marwa ma arworo i cer-ri, tipo-ni dano ento komgi pe nen aye. Jo ma an awoto kedgi gimoko caden ka tye ka bino, tye en gin ma gin gulwongo ni tipo olwongo ni wa i ginaca bino-ni pe dano. In ineno ma iwoto ni dano nongo oruko bongo weng ento ka an apenyo an kena aye en gamo doga. An apenyo jo matek Nyi anga? En waco nyiya oto. Eh? Hmm? Nyiya luto. Kaka ni ngo? Eh? Kaka na purogo. Hmm? Imuju ngo? Muju muca purogo. Jo matek ma an apenyo. Ci waco dan ni tipo. Pe, pe dano. Jo ma an awoto kedgi bingeyo ne no en tye awot kany dok Tunyutte dok anyim dano. Acholi, ka wawaco ni watuk mere ki lok ma an atye ka loko en, ci watum. Pien kobedo i cawa-ni, gin ma omyera oryem Lacen ma tye i lobo Acholi dong peke. Lacen kicwalowa kany kun aloko iye. Lok ka ma abiloko me aryo obibedo i kom lacen ma kicwalo me lweny ki tipo me tekwaro. Dok me Acholi atamo ni tin atamo ni an aloki i kom jogi. me tekwaro me Acholi ki ajwaki me tekwaro me Acholi pien dano pe gingeyo pe gingeyo pokone. Gin weng dong giwaco ni inoni lulega dong okelo ni oh inoni jo gin maraco pe gilwongo niye. Atamo wun ajoki ma wun wutiyo ki tipo cere tin an amito giko lokka kun awaco ni an abiwoto ber me rwatte kitwu an angeyo tipo ma ajwaka ma tiyo ki tipo cere ajwaki mukene ma tye ni eni gitiyo ki Jok loka, jok loka en aye jok ki poro, jok ma neko dano pe jok ka gwoko dano, jok loka jok marac. An abiwot abingiyo nga ma tye ki tipo cere, ka tiyo ki tipo cere ci tipo cere-ni tye jok ajula ma gwoko dano. Man aye lokka jok jok ma malo.